Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 11 atas nama Danang Triatmojo dengan NIM 201221125, Brilian Pradianingrum dengan NIM 201221120, dan Widya Astuti dengan NIM 201221142. Di sini kami akan menjelaskan tentang pengulasan kitab kuning yaitu Bulughul Maram. Bulughul Maram atau Buluh al-Maram min Adillah al-Ahkam disusun oleh Al-Hafidz Ibnu Hajar Asqalani. Kitab ini merupakan kitab hadis yang tematik, yang memuat hadis-hadis dijadikan sumber pengambilan hukum fikih atau dalam istilah lain disebut istinbat oleh para ahli fikih. Kitab ini menjadi rujukan utama khususnya bagi fikih dari mazhab Syafi'i. Kitab ini termasuk kitab fikih yang menerima pengakuan global dan juga banyak diterjemahkan oleh bahasa asing di seluruh dunia. Data-data Kitab Bulughul Maram. Penulis Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Hajar Kanani Al-Asqalani. Penerbit Darul Haq. Tahun rilis 1500 Masehi. Tebal halaman 852 halaman dan isi terdiri dari 16 bab, memuat banyak hadis yang berkenaan dengan fikih. Biografi singkat penulis. Ibnu Hajar Asqalani lahir pada tanggal 12 Sya'ban 773 Hijriah. Ibunya telah meninggal sebelum ayahnya pada saat beliau masih kecil. Kemudian ayahnya pun meninggal pada bulan Rajab tahun 777 Hijriah. Pada tahun 793 Hijriah, beliau mulai menyenangi hadis dan mulai mencarinya hingga pada tahun 796 Hijriah. Beliau mengajar di banyak tempat, seperti pengajaran tafsir di Madrasah Al-Husainiyah. Beliau menjabat sebagai qadhi atau hakim selama 21 tahun. Setelah itu, beliau berkonsentrasi untuk mencari ilmu dan mengarang. Karangan beliau banyak sekali di berbagai cabang ilmu, seperti ilmu-ilmu Al-Quran, hadis, akidah, fikih, dan tarikh. Di antara karangan beliau, yang paling terkenal adalah Fathul Bari, Nukhbatul Fikr. Beliau wafat di Kairo pada malam Sabtu 18 Zulhijjah 852 Hijriah. Kitab Taharah 1. Bab air 2. Bab berjana-jana 3. Bab menghilangkan najis dan penjelasannya 4. Bab wudu 5. Bab mengusap 2 kuf. Bab 6. Bab pembatal wudu 7. Bab adab buang hajat 8. Bab mandi dan hukum juhub 9. Bab tayamum 10. Bab haid. Selanjutnya kitab sholat 1. Bab waktu-waktu atau sholat 2. Bab azan 3. Bab syarat-syarat sholat 4. Bab sutra pembatas orang sholat 5. Bab dalam sholat 6. Bab masjid 7. Bab sifat sholat 8. Bab sujud, salam, dan yang lainnya 9. Bab sholat sunnah 10. Bab sholat berjamaah 11. Bab sholat musafir 12. Bab Jumat 13. Bab sholat khauf dalam keadaan takut 14. Bab sholat 2 hari raya 15. Bab sholat gerhana 16. Bab sholat menerima hujan 17. Bab pakaian. Selanjutnya bab jenazah 1. Bab jenazah. Selanjutnya kitab zakat bab 1. Zakat fitrah. Bab 2. Sedekah sunnah. 3. Bab pembagian zakat. Selanjutnya kitab puasa 1. Bab puasa sunnah. 2. Bab qiyam Ramadan. 3. Bab macam-macam ihram dan tata caranya. 4. Bab
ihram dan masalah yang berkaitan dengannya. 5. Bab tata cara haji dan masuk makalah. Selanjutnya 6. Bab luput dari suatu amalan haji. Selanjutnya kitab jual beli. 1. Bab syarat dan suatu yang dilarang dari jual beli. 2. Bab khiyar. 3. Bab riba. Selanjutnya saya akan membacakan ulasan kelebihan dan kekurangan kitab Bulughul Muharram. Dari hadis 151 sampai 153 dapat diambil faedahnya sebagai berikut. 1. Waktu salat duhur adalah dari tergelincirnya matahari hingga sampai bayang-bayang seseorang sama dengan tingginya. 2. Waktu sholat asar dimulai ketika waktu sholat duhur berakhir. Tidak ada waktu pemisah dan tidak waktu istirahat. 3. Waktu sholat maghrib dimulai sejak matahari tenggelam sampai cahaya merah di ufuk belum hilang. Berlaku sekitar 75 sampai 90 menit. 4. Waktu sholat isya dimulai dari cahaya merah di ufuk menghilang hingga pertengahan malam. Dihitung dari waktu maghrib hingga waktu subuh. 5. Waktu sholat subuh berlaku mulai dari terbit fajar kedua atau fajar shadiq hingga matahari terbit. Kelebihan kitab Bulughul Maram. 1. Kitab yang dijadikan rujukan utama dalam bidang hadis hukum. 2. Gaya bahasa yang digunakan oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam menguraikan kitab sesuai dan mudah dibaca oleh semua golongan yang memahami bahasa Arab. 3. Terdapat keterangan sumber hadis sehingga memudahkan untuk mentakhrijnya. Kekurangan kitab Bulughul Maram. Uraian hadis terlalu ringkas sehingga menyulitkan pembaca.